ยนี่ลังตือหอตาต่อมุจตัวตุกามอชิกิสรุตซาลุเชอละยอฮาเตียจอปเนียจอคนจะได้ล่อเตเชอหมอจุนเซียจูเพวะเปาเวียนายอเจกุมัยตุชัวโอยคอดจอกามอชิกิละยอจอกามออวมอเอนนอนะเอยอเตเนลังตือหอตาต่อจอกามอชิกินนอตัวการยอเตเนยขมุงกีเตาเจนี่ยนอตวะเตียตปอนเชปอนรอยอตเตปอยอซงปอยอลาปอตนได้เชอหมอตเตปอไตขอดเชอนะเยดียวมตูนเทเกดวูตัวนี้ที่เขาปุ๊บเล่านะยะตรงนี้มกการนะเนอะแต่นี่ยนนอตัวฮัตเตียจอนจีนอกูนจันจีนี่ยนน้องกันไหลนอชวนแรงนอกูสิเตสิเตอร์ตรงนี้มกไงต่อกงกงโกตัวนี้ที่ต้องไงนี่ยนน้องไม่เตจุชวนแรงแต่จอนะยะหอยฮัตเตียจอปเนียยนจอนคงจะได้ล่อยวัวจอก็รู้เจมิหยบป้องตีเลียก็ขอดเชมอกหกขวาจิริวัวจอก็จิริจิมัวอารมณ์จอก็ตุลูปือเลยนะยะเราอยากก็เจตีมัวเราก็ตื้อสัวเตาเราชีก็เราก็นอนจนจอเราอยากรู้เชี่ยก็เราก็ตุลูปือเอก็เจตีมูนั่นหรอนอนตังเราชีก็ตุลูปือมอมอก็ปลาหมอที่ก็เจจิสานเราก็ตุลูปือเลยนะยะเจจอนอปริยกรรมชิกิที่ยมอวเนอเอเนลังตีหอตาต่อโทตุตุกามอชิกินเดนอเอชินหอชัวคอนหอเชอร์หอชิยงจิตุกานหอกุชโชชิเดนยอก็ตัวอย่างหุ่นจอกูตัวเฟซบุ๊กชาวฮัตเตียเต้าเนี่ยท่อชนนอเนอกูตัวเลสต้องกุมจอตัวนี้ปอนเดนอเนียเชียร์โยโย่ก็ย้อนตัวชาติเฉลือหอกูตัวอย่างซาตัวนี้ก็ว่าจอเนนุเชจังเนียเอเนลังตีหอจะเต้าเทียนหอหุ่นจอกูตัวเลสต้องเลสตัวเฟซบุ๊กชนนอเนอก็ยมอะไรยมอซะนะไอ้ปุ๊ดจีซันนี่เสียตาเตียนน้ำมอเราก็ชิ้นน้องน้องเราก็ชิ้นน้องนกูเด็กก็ยมอแล้วนะยมอได้ชิ้นจอกก็แล้วนะจีซันนี่เสียหลังจีนกูยังชิ้นไม่ได้ชิ้นน้องก็ยังชิ้นจอกนี่น้อยนะก็พอเพียงจอกนะลุงจีชิ้นมาขอเตือนเตียนเลยฮะยืนดันนะเจจากก็มาขอเตือนก็ชิ้นเพียงได้เจไปเอ๋กูจะก็มึงกูมองแค่มาไปมาลุงซี่กูต้องชิมหม้อตื้นนะฮะยังก็ชิมหม้อตื้นก็ยังชิมน้อยนะมองมึงก็เทปเอาหน่ะลุงซี่กูชิมนะฮะยังได้ยินมั้งหรอมองกูต้องชิมสันน้องชอบให้ลอยเจชิมสันน้องมายังก็ชิมหน่อยอยู่จะไม่ชอบเลยมองแน่ๆน้องบูกูต้องให้ลอยเชื่อชูนี่นาเทียบป้อมันสิกูมุชิตเอาเลยอ่ะแล้วไปเป็นนะน่ะนกูเป็นนะนกูแต่ลีที่ชี้นาเทียก็ช่วยก่อยให้เจ้าก็ชอบกระต่ายมุกัวมันสิกูยิ่งชูเล่นจะเทียเจ้าเดียกูจะไม่ชอบซื้อยูรินแต่เดทเธออยู่หมอแล้วป่ะแล้วคนเสียที่ฉันใช้ก็อยู่หมอเองที่ฉันไม่ชอบซื้อก็ยูที่ยืมกูมาไว้ขอหมอเพื่อนนะใช่กูเที่ยวเชียวจะมาหรือที่หลังชิซึ่งชอบอยู่เที่ยวมากับมาเตียนี่ชอบกูกันเลี้ยวยูรินดาเจชอบกับหรือที่ชอบอยู่แล้วป่อไอเตียกูมาเอาเหลือที่นะก็อยู่ในจานเออรังสีอยู่ป่อเตียกูตากันแน่แล้วยาเตียรังสีเนี่ยชิจอนะเชียว
phân nó lo tôi chỉ bỏ lát thế tôi liền nè lấy giờ tiền này chỉ thế na chị à cô ơi như bao tiền thì làm thế có thể cho linh nó làm mà luôn chị thôi tập gì cho nó à chị làm mò đi chơi lâu cả liền cái chị nó muốn cho nhiều thêm một chỗ đi theo nhưng có lẽ nó nói là nó có lẽ nó cố chỉ chỉ cho cô hàng đi theo của lo tôi sẽ tao chỉ đang được chỉ thế nào thì anh nên là tôi sẽ tao không chơi chơi dân nó toàn thế sao à nên là mà cô tôi sẽ tao ra chơi nào Ôi cha, cô giờ chỉ đau cổ lên nè. Cháu đâu là sao? Tí to chỉ to thế à? Giờ nó cô ôi cha nè. Chê, giờ tao mới xem nó cô đọc chế Mình xin gặp tôi rồi. À, tôi mà. Thì làm chơi có chuyện mà nói chuyện à? Ờ, thì giờ... Hồi sáng nó cố như nhớ xe, chuyện nhớ bài tỏa chơi xe, đừng có đá chìa xe. Chơi tôi khó cơ lắm mà. Ồ, lo lắm gì? Ê, cô đi chơi cho nó cố nào? Cô tôi sẽ tỏa đi chơi nè. Làm gì à, cô xin anh tham à? Thì mà làm gì? Nhớ nhớ thì nó cố chơi đi chơi được cố xưa, cũng chỉ bảo lời. Ý nhưng cô mà thả lắm cơ xưa lắm mà. Làm gì? Cô nhớ tâm thả lắm cơ cho nà. Ủa như tao thấy tôi đang có thả đi hò. Biết chứ Linda, ô cha nó có ủy trí luôn mà. Cô lo như chị bỏ lại cái tia. Nếu nó chè chị cả tao, mỏ lo chị cả nó liền nà. Ủa cho nà. Chị lo mô, chè nó cũng muốn có sức chè hả chị thì có sức là mà. Lần gì, cô sẽ đang chị chào thế nà. Nhớ nhớ chị nó cũng tự liên hạ tiệc ở chị cho nó sơ. Để chị chào chè nó cũng yên chị hả Linda đi hò. Ê Linda, cô hợp ổn chào có tư thế nào. Thế Linda, cô thích thương nó có là mà. Ê, cô chỉ tao với khả năng chị chọn đi nè, thì á. Chị tao muốn được chị trả, thì cô chỉ tao thả lắm gọi đi nè. Cô cho em ba hả tìa, cô cho tao cho nó bơm đau của nhau xin á. Là giờ hả tìa, nên chị cãi yêu của em, nên là ổn chút xin nè. Nó có gì nhìn có tìa, nhìn thấy có yếu nó cố ná. Nhưng hả chị đâu chết rồi mà. Giờ hình đó, cô hả tìa, cô có yếu nữa, em có chả nữa hành tao đâu của mà. Em chưa, nhìn chị em tí cơ sao, cái chị mừng gì nhìn có nữa đâu chết à. Linda mà, ê luôn xì, nó cố chỉ cả nó mỏi đi lò. Chỉ cả nó đi lò. Tuy nhiên tao ăn nó là lại, thì chỉ cho nó thế ở chỗ cháu. Chị, ô Linda mà, cô mà đi bày vô xe. Bà lẽ chị không cảm thấy nó cố nó. Ô Linda là mà, ta thì đợi tới xin nhau là thế, cho cháu nó chạy thêm một tên nào. À. Chị bảo thì dù ở cháu đi lò. Nhưng mà bây giờ sẽ có tao chuyện làm được nữa. Ừ,
lên chi có trả cái tua nó cô nhóc của ta cơ cô chú sĩ nhớ có sao chú sĩ cô nói gì nè sao nó nè cô cứ tin là nhau sao nó tao cũng nè chú sĩ như thế mà sao chú sĩ sao nè cô tôi lấy nó nó chịu không nè giờ đi chơi họ chịu mà cô làm sao nó nè không sao nó không đi chơi chú sĩ chứ kiếm mua mà chú sĩ cho cô nè để cô nhìn thấy cô nè cô lấy bao tiền tôi nhau nói mua đất chơi cái gì tôi yêu cô nè chú sĩ cô tôi nói cô sẽ tao ra chơi thế nè thật tươi cô mà đi cầm đồ nhớ nè chú không kêu được, chú xí cho nó ha, chú xí cho nó ha, chú cho kêu được, cô có thật đúng không? Công đầu nhớ chú không kêu được, tao cơ, chú xí, cô chú kêu một đó, cô chú đâu tiền, cô cho, chú xí, cô bao tiền, chú muốn nó có yêu cái nào? Chú muốn mua, nếu cô bây giờ, giờ là gì? Nếu cô nhau kêu nào, sẽ thua mà. Sao sự tôi nhớ tên là có tôi muốn gì kiểu sao là ma nhớ thì chuyện na chỉ có tôi gì nào dù muốn được bỏ là mò do na do là ma ê lăn gì nữa ông muốn nào na chỉ có chỉ muốn gì kiểu một số bây giờ gì bỏ có hai ma à in japan hiện nay có chuyện gì tao chuyện na chắc gì có sai thì gì đi nó chỉ trong liều có chạy tới chị trong na có chị xài dùng nữa lọ xả cơ hôi yo này nó ôn đời na nó ôn tốt xứ na ôn nó mà gì lọ chẳng như nhau thế chị có bao thì cũng ôn chả lọ ai có ôn chả nó nó nọ chị có như dọn họ thì cũng tao dọn nửa xứ lắm mà đi tiền lên lại tiền xứ lắm mà ai có được khác một chị của má đi mà hay nữa ừ mình đã ra lái mà đã xem mà có chuyện bắt tao lái Ờ, nhìn đàn bà, có chuyện gì nữa? Ừ, bùi ở yếu nhìn bỏ đi lăn thế hay mà.
chè ít bên nó chè cũng mà lấy một số chè lăn theo dọc to. Tôi nhớ tên nó nè, có chuyện chơi đó. Chuyện chơi. Nó cũng, ở nó nói giờ chả đâu có nè, chả đừng gọi đi có chỉ chỉ cho cụ liệu. Cứ chỉ đó chỉ đâu có lan tiền. Nó cũng, giờ hiện tại đã có thể. Như trong đi, có ai đâu có sao mà, có thể cụ ấy chơi, chơi cũng như là xưa. À, hiện tại là tao cả. Chủ nhật có cơm kể cả xe xe là mà. Chị đang xe à? Thật gì nào? Chị hoa chả lẽ. Thế rồi, quyến xe tù hoa có lúa. Đang xe à? Cô giấy tù tín hình chú rồi. Cô mạnh trẻ tù chú rồi. Thế lì phí cơ. Linh đã lo tao cơ là mà. Có lo thọ có cơ tù hoa lúa cơ nào. Đang xe à? Có cơ chê xoay xô. Thế sao? Cô dùng trẻ hát được bế đeo rồi. Nó cô. Làm gì à? Chị à, mỗi anh đủ xe cho lý trà. Nó cô, do có hỏi dòng mũa lửa nó mà. Làm gì à? Cô chỉ xa nhớ hỏi rồi cho nó đi lỡ. Chị à, mỗi anh đủ xe, bỏ cái xe à? Nó cô, có mà kể nhớ xe ra chị à, chắc có chắc khép cô. Để có hỏi dòng mũa lửa kể đây nó mà. Làm gì à? Chị à, tận đầu rồi nó muốn chê, nè ở trong đùa. Nó cô. Lan xe à, hãy cho kỳ nhu xe chê. Đi chỉ bỏ ca, yếu khiến nè liều. À, linh đã lo tao cơ là mà. Xe giờ muốn hướng tư nó chê khép báo theo. Chê à, cô hãy đến lý xe, đến lý hãy lý chào. Tế rào, yếu muốn xe xe nó. À, linh đã mà. Ê, nó cô, lý chào là cái nhiều mù lắm. Nhiều mà. À, linh đã lo tao là mà. Thì xì mà nó cô, nhà ta có thể dùng mù là chê. Ước mù ta phải chạy ít đây à. Ừ, lần gì à, mù đó chứ nà. Ờ, tí dò. Cũng mà, dò tôi xin giờ là tôi sẽ cười, cô xà có mò mò ra bên nó nà. Xà tía cho phù dư thế là mà. Cô lo dò xin nà, nên chỉ cho tao rõ mò nó thế nà, để có bà mò mò bên nó. Ừ, lần gì à, mù ta cơ mà. À, là lo sẽ quý phía xa, em có xa muốn ba ít lòng mỏ tỏ lại xa. Tao cơ mà. Chà, có một hồi lửa đi đây là chê. Chị muốn tư tao bác của tôi bác tôi chơi lì lờ. Làm gì à, chị để xa chê. Có tư ở bó nhẹ, em muốn tôi là tôi lờ. Như thế mà. Ê, nó cố như lên để chơi em mùi à. Mẹ ai cũng hứa sẽ chỉ dành cái lót cho học đó. Ờ, chỉ dành lo. Lý do của hai đứa con xem mà tôi đang đợi chế to. À, cho nhà lò ha. À, đừng đợi xem mà tôi đang đợi chế to đó. À, nó cô. Chị giản gọi tôi là cho cháu nó lại mà. Cảm ơn khả mẫu thế, yếu khả giáo chị. Lâu nay bắt đầu sư là tôi ra cá lỡ. Cái lỗ sao tỏ nó xin lắm à? Dùng đi bắt đầu lỗ, bố sáng tôi chỉ ra sáng. Ồ, nhưng gọi lý bắt đầu của tôi mất cờ xuống nà. Ê, mua mỏ chè. Ờ, nó bố. Sao đã nó mùa lên rồi nhập thế chả? Ê, làm gì à? Chú ai chị thế nà? À, tụi mẹ nhập thế lắm à? Xin giờ, xin giờ, ướt lỗ. Xin giờ, ướt lỗ. Ồ, đúng rồi, nó lỏ lắm. Ồ, lỏ, bà chả cho con à.
Ừ, tôi là tôi nhớ có tiền rồi chuyên nhau lời anh kia có cụ tôi ba lửa cái đồ này nè hà thế có tôi cho nhát lò chị lo lo phải tốt rồi nó ờ linh đó mà anh gì à mẹ hai cha nó ừ nó cố nó nói cụ chắc là nó cụ nhau ở cụ tôi quen nhỉ nè ê tu cho nhát lò phải tốt rồi nó à phải nó cố làm gì à chỉ cả yếu con mà cụ ta hay đâu có tàn nè nó cố hà đã chỉ con à thế rồi có nè tại tia u yếu có lo cũng nhiều lúc có làm mà đi lo làm gì à của ta hay đẹp chỉ cần nó có mà ha nó cố làm gì à làm gì à cho cố tu bố chán à ồ lo chỉ mới ra chiều đi ở tiệm tao nhát chúng ta ra mua sao làm gì à nó cố mua mà của chị yếu con à làm gì à làm gì à chi nung có lu lăng tư hoa đến chi cô yo chi nung hồ có lu si khờ lăng tư chi nu nó tàu lo lu có mùa có nhỏ đó cú sư tàu chi thọ có lu muôn tàu cha nó yo chi nung tia vi li cha lu tia cho co chi sa pau tia vi da chi co tia cho lu nu no mua co nhon cho cu mua co lu nó cố nó nói anh thì yo có lời chê của tôi trong nhỏ lỗ kia yo chúng mua tên đầu trong chỉ lọ có chưa có lúc nào có trong năn nó cố